Check one, two. Dis-leur qu'on arrive, dis-leur que ton doute nous suive, dis-leur qu'on n'est plus qu'à quelque part et qu'on n'est pas de milliers avec ou sans papier, des marchands de rêve. Tel un soleil de sang traversant le ciel diurne, sous l'averse ou sur la dune du désert du départ, il voyage au bout des jours, espérant à la gare un nouveau jour. Comme Ferdinand Bardamou, il voyage au bout de la nuit, au bout de la vie, marchand de rêves invétérés, incinérés, marchand qui crève tôt ou tard, à l'instar de la petite Thaïlande, saoulé à mort sur le sable par la mer du Nord. Ayant le mal au fond, comme ils font du mal à ses enfants enrôlés dans l'intifada ou à un homme chassé de la chada. Ayant le mal pour fond, comme un soldat bouffon abattant de seul plomb un réfugié dans un camp. À quand la fin des camps et des bancs, la fin des clans qui font des clans destins, quand le destin leur fait défaut. Les malheureux volent vers l'heureux, volent vers du bonheur, vers l'Eldorado imaginaire, s'emballent et se tirent comme une balle au canon de l'espoir. Yeah. Ce pays, ce n'est pas CV au trissage, l'azur blanc qui bat le crin blanc des rivages. Ce courrier stérile, c'est soleil de sang, les innocences blessées de ces intifadas. Exil mon amour, car à quand la fin de la fin et des carcans, car quand mon âme lourde s'exile loin de toi, et mon corps de ton décor où depuis naguère errent les galères et la guerre autour du pain quotidien. Il appert que l'air de l'humanité entière est hanté par la douleur de l'humaine unité. Alors il se lève debout, dans un rêve debout de papier, d'un avion ou d'un bateau en papier qu'il pousse, d'un souffle moribond dans les alluvions de leur âme éparpillée, en deçà des lunes noircies par l'errance vespérale, en deçà des lignes de l'horizon occidental, au-delà des rues tranquilles de Danakil, de Harlem ou de Miami. Miamingo, on me nomme Boat Pipo. Je vote pour des jours plus beaux de mon départ si prompt, de mon exil intérieur. Naissent des îles d'amour et de fraternité qui flanquent le feu aux équations des frontières et font fièrement fi de leur politique extérieure qui nous font tiers états, nous laissant dans un piètre état, faisant de nous des victimes d'un système dit légitime, violence symbolique. Parle de droit à l'asile, d'intégration et d'identité nationale, de visa, ce sésame indispensable à l'ouverture des grottes de l'Europe, aux Africains qui rêvent de demain, aux Pakistanais qui rêvent de demain, aux Somaliens qui rêvent de liens et de mains, aux Syriens qui rêvent de paix et enfin aux Haïtiens qui rêvent de pain. Certains disent, après un exil, qu'ils n'étaient pas en exil, mais étaient en voyage. À la fin, on aura compris que l'exil est un voyage incompris, qu'il faut d'abord compris ou qu'on jette la bouteille dans l'eau pour ne pas finir allongé au bord de l'eau ou dans l'eau et laisser la famille en deuil. Ah, toute chose insane au fifre de l'exil, nous dira Saint John Perse. Exil de mon amour de mère, de ton amour de mère, de mon exil intérieur, je t'écris ces mots de l'extérieur, comme les lettres de Saint Thomas, un poème de Perse. Et s'il arrive qu'ils ferment leurs frontières, nous rassemblerons nos forces d'hier pour crier avec Fakoli, ouvrez les frontières, ouvrez les frontières. Ouvrez les frontières. Et si d'aventure ils se mettent à construire des murs, alors comme Franck Etienne, on aura davantage de murs à crever, même sur le chemin des 25 millions de martyrs contraints de partir, et même sur celui du retour, cas de Amadou Sadio Balde. Dis-leur qu'on arrive, dis-leur que ton doute nous suive, dis-leur qu'on n'est plus à quelque part, hey, yeah, et qu'on n'est pas milliers
avec ou sans papier. Des marchands, marchands de rêve, des marchands de rêve. Marchands de rêve invétérés, incinérés, marchands qui crèvent tôt ou tard à l'instar de la petite Aylan, saoulée à mort sur le sable par la mer du Nord. Merci. Salut.